Selamat kembali bersama kami dalam rancangan Rampai Pagi dan sekarang tibalah masa yang kita nanti-nantikan untuk bersama dengan tetamu kita yang sudah pun alhamdulillah berada di sisi kiri saya. Yang mulia Tuan Rusli Bujang, kaunselor profesional. Seperti biasa, beliau akan mengisikan segmen Bisai Tahtu ini. Tajuk yang menarik untuk kita ikuti bersama pagi ini. 3 soalan cepu emas. Jadi sebelum kita kepada tajuk pagi ini, apa kata kita sapa beliau terlebih dahulu. Assalamualaikum Tuan Rusli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya? Sihat? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Santai saja saya lihat pagi ini. Santailah. Suasana cuti sekolah. Ambil mood. Saya perlu dua pun bersama je. Alhamdulillah. Warna pun ceria. Warna pun memainkan peranan. Menampakkan cuti sekolah itu. Ini absorb, menerima masukan. Semangat-semangat yang ada sekeliling kita. Alhamdulillah. Musim cuti sekolah ni dah sibuk ni? Sibuk, alhamdulillah macam-macam lah. Tapi sibuk semuanya tu. Tadi yang penting tadi tahu mana yang perlu diprioritikan lah, diberikan keutamaan apa. Mana yang dahulu kita ni dahulukan, mana yang kemudian kita ni kemudiankan. Yes. Okay, alhamdulillah. Jadi sebenarnya saya tertarik dengan tajuk kita pada pagi ini. Segmen kali ini kita bawakan berkenaan dengan 3 soalan cepu emas. Biasanya kan penyampai yang akan memberikan soalan cepu emas ni kepada tetamu kita. Sekarang ada tetamu lagi membagi soalan cepu emas. Jadi apakah 3 soalan cepu emas yang akan dikongsikan nanti? Jadi kita akan cuba bertanya kepada Tuan Rusli, mungkin dapat mengongsikan kepada kita dan juga penonton kita apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan 3 soalan cepu emas dan mengapa ia begitu penting untuk kita ketahui sebagai bahan renungan kita ni. Silakan. Terima kasih. Sebelum itu tadi terdengarlah sama-sama mengalurkan kedatangan itu ada wali sikit komen lah selalunya soalan cepu emas ni kalau di perkahwinan apa tadinya apa kabar dan dari mana berapa anak sudah kahwin cuma tu so kadang-kadang yang memberikan membawa bersama perasaan yang mungkin indah diingini kali dan sebagainya. Saya dia juga terfikir ke sana tu tapi bila wali bercakap macam tu okey, sebenarnya berkaitan juga lah secara langsung lah. Maksudnya soalan cepu emas yang ingin saya bawakan ini soalan yang macam besar. Kalau bahasa Inggerisnya tu kali dipanggilnya the three golden questions. Saya terjemahkan itu soalan cepu 3 soalan cepu emas ataupun ada lagi yang menggalakkannya the 3 most important question. Maksudnya 3 soalan yang penting untuk kehidupan kita ni. Kalau kita ni bertanya diri kita ni sendiri tentang 3 hal ni, so insyaAllah kita ni akan tahu ke mana hala tuju kita ni, apa fokus kita ni, apa blueprint ataupun peta jalan yang kita ni dalam kehidupan kita ni. Ini sebenarnya terlintas masa ni kan cuti persekolahan. Jadi saya kalau cuti sekolah ni memanglah saya ada dijemput lah untuk menyampaikan apa tu team building, team bonding, menyampaikan ice breaking, motivasi apa dan sempatlah berbincang bergaul sama pelajar-pelajar di luar sana itulah. Jadi antara soalan cepu emas yang kalau kali wali semua punya generation macamnya dulu kalau tanya antara soalan cepu emas di sekolah tu kalau sudah besar mau jadi apanya? Kan? Antaranya lah dulu. Ini yang ingin saya dulu nih mau rebrand, diberikan penjenaan semula. Sebab soalan-soalan yang spesifik dia memberikan kesan yang kesan jangka pendek, jangka panjang yang mungkin kurang baiklah. Disebabkan adalah itu yang ingin tadi bincangkan itulah sebab-sebabnya itu kenapa. Jadi 3 soalan yang penting untuk diri kita sendiri yang perlu kita tanyakan di sini ataupun saya ringkasnya sebagai 3 soalan cepu emas ini sebenarnya disebabkan oleh keadaan kita ni hari ini saya ambil sebagai contoh tadi sekolah tu kananya kalau sudah besar mau jadi apanya. Jadi cuba saya dengar dulu. Ali mau jadi apa? Saya masa dulu saya ingin jadi astronot. Masya-Allah. Saya kepada jadi seorang guru lah kalau dulu. Itu soalan cepu emas dulu. Katakanlah sampailah tahu guru biasa tahu sampai jadi astronot lah misalnya dah. Wali sudah menjadi astronot sekarang ni. Selepas itu what next? Apa lagi lepas itu? Di sana persoalan itu. Bila macam kata itu bercita-cita tu kan untuk jadi jawatan-jawatan tertentu, polis, tentera, guru, doktor dan sebagainya. Jadi bila kata dia sampai ke tahap itu, macam seolah itu sudah habis sudah ni. Hidupan ni dah dia apa? Dapat sudah tercapai. Atau kalau dia tercapai, kalau nya indah, so dua-dua tu ada anunya ada hard ceiling apa tu. Dia macam seolah terhenti singgah sana. Jadi
seolah katanya itu motivasi untuk bekerja dorongan-dorongan itu tidak lagi ada. So Ihsan sudah mencapai barang itu. Kalau tercapai, kalau tidak lain lagi isunya. Jadi kalau katanya ubah, di sini datangnya 3 soalan cepumasan. Okay. So artinya 3 soalan ini sebab kenapa ia terjadi macam itu? Tadi terperangkap dengan pemikiran mau jadi apa wah. Okay. Macam membeli kereta misalnya. Aku kalau mau membeli kereta ni, ada spesifik kereta disebutlah kalau pusat kerja kalau mudah kereta. Dia terdapat sudah kereta tu. Jadi pikirannya tinggal singgah kereta tu saja. Tapi kalau mengapa ia membeli kereta tu? Artinya untuk perjalanannya, memudahkan perjalanannya. Artinya ia tidak akan peduli apapun jenis keretanya. Yang penting perjalanannya itu dipermudahkan, memudahkan urusannya dan sebagainya. Apapun bentuk kenderaan yang diperlukannya. Okay. So antara lebih kurang macam itu. Jadi 3 soalan ini saya bagi sebagai bayangan awalnya tu ada 3. Pertama ia berkaitan dengan apa yang kita mau alami dalam kehidupan ini. So macam soalan tadi itu kan, sudah besar mau jadi apa? Itu yang dulu kan. Kalau yang rebranding ini versi yang baru ini. Kalau sudah nanti mau macam mana membuat memberikan sumbangan dalam kehidupan ini. Itu kan. Jadi bila tadi sumbangan itu artinya macam-macam cara untuk semua. Ini salah satu caranya. Menjadi penyampai di sini sumbangan itu. Tapi artinya indah kan terhenti di sini. Sumbangan itu apa tadi? Bergantung pada semua. Jadi macam-macam cara untuk kata ini. Tapi kalau kata ini aku sudah besar tadi untuk jadi penyampai saja. Terhenti sana. Tapi kalau bercakap tentang sumbangan itu tadi, ia akan berterusan. Ia akan berterusan dan macam-macam cara. Berkembang. Suatu-satunya soalan saya pertama. InsyaAllah saya uraikan lebih panjang apa yang ingin kita ni alami dalam kehidupan kedua. Yang kedua tu apa yang mau kita ni kembangkan. Dan yang ketiga tu apa yang kita ni sumbangkan. So apa yang kita ni mau alami, apa yang mau ku kembangkan, saya kembangkan, dan apa yang mau sumbangkan kepada masyarakat, bahkan seluruh dunia ini ataupun planet ini lah untuk petani kebaikan kemaslahatan manusia sejagat lah. Suatu antaranya. Dan bila kita ni punya soalan cepu emas yang macam ini, daripada kita tertumpu pada satu perkara isu yang spesifik, ia akan menjadi lebih luas. Wawasan kita itu akan menjadi luas lah daripada world view kita itu. Lebih kita tertumpu pada satu hal mungkin yang remeh-temeh saja. Jadi kita ni ada matlamat, ada purpose. Ini bezanya tadi antara kalau bahasa Melayu saya cuba entah mungkin ngam juga antara tujuan dengan mencapai matlamat. Bila kata mencapai tujuan itu very spesifik sangat spesifik kepada benda-benda tertentu. Aku mau beli kereta, membangun rumah yang luasnya ada 5 buah bilik dalamnya, sangat spesifik. Tapi kalau kita nak matlamat, saya mau menjadikan tempat tinggal yang selesa misalnya. Sebetulnya tempat tinggal itu lebih kepada matlamat yang lebih jauh, lebih luas. So yang kedua, kita ni dengan ada soalan cepu masa ni kita ni lebih ada panduan. Kita ni tidak akan terhenti bila sudah kita ni memperoleh benda itu ataupun indah. Ada kan setengah orang kan ya ada kisah-kisah yang sangat klasik. Saya tidak ingat namanya. Apa ni yang menciptakan namanya? Kapal terbangannya Wright Brothers. Sebenarnya sebelum Wright Brothers itu ada lagi orang lain yang juga berusaha untuk menciptakan kapal terbang ini pada zaman itu. Tapi tidak berjaya orang ni, dan ia tidak famous, tidak jadi kaya. Yang jadi kaya orang Wright Brothers ini. Padahal Wright Brothers ini tadi yang pertama. Sebab kekurangan cuma dorongannya. Ini soalannya tadi. Dorongannya untuk itu adalah lain yang saya ingat yang gagalan itu dia. Tapi dalam zaman yang sama ia diberikan sebuah cukup ni, diberikan dana untuk membeli eksperimennya ni, sedangkan dia sendiri saja di kawasan perkampungan saja. Jadi orang ini tadi tujuannya tu salah, ia mau rich, mau kaya dan terkenal. Sedangkan Wright Brothers ni ia mau menciptakan sesuatu, memudahkan lagi kehidupan manusia ni dan menciptakan keberterbangan itu. Jadi bila sudah Wright Brothers ini berjaya, otomatik yang ini tadi oleh kerana salah soalan cepu masa itu, salah tujuan, salah matlamat, isunya ia give up, berhenti. Dia lagi mau menciptakan itu. Padahal kalau orang yang punya matlamat, soalan yang jelas untuk dirinya tadi itu, ia tidak akan berhenti sehingga sana. Ia akan memuji orang itu, tahniah kerja mau, ia akan meneruskan lagi. Walhal ia lebih berpotensi sebenarnya dengan dana, sumbangan. Betul. Tapi itu tu oleh kerana dorongan yang salah, ia terhenti, berhenti. Itu tu kali. Jadi dengan soalan yang betul tadi, mungkin ada matlamat atau tujuan, ada panduan untuk kita menjalankan kehidupan kita tadi. Dan insyaAllah lepas tu kita ni akan menjadi lebih hatulah dapat kita ni
menjalani kehidupan yang lebih memuaskan lah. Suatu sebagai itulah bayangan lah. Baik, saya tertarik. Itu soalan yang pertama, apa yang mahu saya alami? Betul lah, Tuan Ruslian. Yes. Jadi seperti yang disampaikan tadi berkenaan dengan soalan cepuk emas pertama ini, apa yang mahu saya alami dalam kehidupan ini? Mungkin boleh dijelaskan dengan lebih lanjut ya. Soalan ini untuk membantu memperbaiki kehidupan dan juga menaikkan ataupun melonjakkan produktiviti kita ni. Macam mana Tuan Rusli? Betul sekali. So, yang soalan yang pertama yang perlu kita tanya, soalan cepu mas pertama yang perlu kita tanya diri kita sendiri, apa yang kita ni mau alami bah? Okay. Bersama percutian ini. Kita ni mau apa sebenarnya? Kalau kita ni what do you want to experience dalam masa percutian bersekolah ni. Kalau kita ni kata aku mau pergi ke Hanu saja misalnya, membawa anunya ke negara jiran ke sebelah saja sehingga sana situ. So dah sadar kan artinya maksudnya ringkas dari seperti. Tapi kalau dalam percutian ini saya meluangkan masa yang lebih berkualiti sama anak-anak, mendapatkan coba membagikan mestinya. So kan itu yang mestinya. So apa yang ingin kita ni alami itu. So artinya soalan yang pertama ni bila kita ni perlu kita tanya dari semasa ke semasa, kita tanya diri kita ni sendiri apa sebenarnya yang kita ni mau alami dalam kehidupan ini, Pak. Kayak jangan jadikan apa namanya itu autopilot bah. Autopilot ini tanpa fikir panjang ataupun go with the flow. Okey je tu pada satu segi. Tapi kalau sudah kita menyerahkan saja kehidupan ini, tidak ada hala tuju kita ni apa. Kalau malam makan apa? Mana tak saja. Tidak ada tu. Kita itu autopilot tu. So kalau kita ni menetapkan ada mata-mata tu tingkah laku kita itu akan terpengaruh dengan perkara itu. Artinya tadi perlu tahu apa yang kita ni capai dalam kehidupan kita ini. So ini saya taruh awal sedula. Saya taruh awal sebab waktu saya ingat kalau dia jauh sekali. So ini antara take away yang sangat penting. So soalan tadi itu kan tiga, apa yang ingin saya alami, apa yang ingin saya tadi kembangkan, apa yang mau sumbang. Sehingga sebenarnya paralelnya sebenarnya inti sebenarnya yang ingin saya sampaikan. Okay. Ada tiga soalan yang selalu kita ni kena ingatkan ni dalam ceramah-ceramah agama. Sudah kata ni berpindah alam balik ke rahmatullah. Dan tiga soalan mungkin nangkirnya. Apa soalannya? Orang buka siapa Tuhanmu? Siapa nabimu? Nama nabimu nya. Dan apa agamamu? Tiga tu. Siapa Tuhan, siapa nabi, agama katanya. So oleh kerana kita ingatkan soalan itu kan. Kita ni mau mengalami macam-macam kan. Tapi kerana ingat tiga soalan siapa tu? Tingkah laku kita ni, pemikiran kita ni, perasaan kita akan jadi lebih terkawal. Dan kita ni kan mengarahkan, menghala tujukan kehidupan kita ni bukan hanya untuk mencapai kepuasan sementara ni, tapi kepuasan yang lebih abadi lagi. Mempersiapkan diri kita ni untuk kehidupan akhirat itu. Ya, so itu soalan anunya lah yang besarnya tu dari segi perspektif agama. Jadi untuk yang pertama tadi ni kita ni artinya kita ni secara sedarlah perlulah kita ni perlu mereka merancanglah katanya, menyediakan plan perancangan yang jelas untuk kita ni macam mana kita ni menjalani kehidupan kita ni, bukan hanya sebagai autopilot ni tadi. Kita ni perlu mempunyai bahan-bahan yang kita ni perlukan untuk mencari meraih kejayaan dalam kehidupan tadi, bukan hanya sekadar macam apa ni tick box aku sudah sekolah, sudah masuk universiti, sudah buat rumah, sudah berkahwin, ada anak, sudah mengatakan ada seterusnya. Kata ni tik contoh itu masih lagi jangka masa pendek itu. So apa yang soalan cuba masa kita ni mau alami ni, kita ni benar-benar mengalami sesuatu yang benar bermakna, memberikan satu kepuasan, memberikan satu kenikmatan lah katanya macam dalam kehidupan kita itu. Tidak terhenti bukan setakat bahan yang bersifat material tadilah. Ambil contoh tadi macam kita ni saya bagi contoh belayar tadi, dia belayar atau bercerita ni. Kalau hanya kita untuk menyebalah ke mana itu sangat tapi kalau kita dikembangkan lagi untuk lebih memahami budaya kehidupan, macam mana kehidupan di sebelah sana, kenapa diorang lebih makmur, kenapa orang kita ni lebih prefer untuk keluar. Sebenarnya satu segi bagus, tapi apa tu, jadi kita ni akan mempunyai matlamat yang lebih besar. Kemudian mungkin juga ada segi kalau kita memikirkan apa yang kita ni melakukan ni, paling mudah ada beberapa aspek dalam kehidupan kita ni yang perlu kita ni dari semasa kita ni fikirkanlah. Pertama dari segi macam perhubungan kita ni, keuangan kita ni, kesihatan kita ni, kewangan pun termasuk salah satu kewangannya betul. Kemudian kita difikirkan satu-satu ni dari segi perhubungan dengan kekeluargaan tadi, hubungan kekeluargaan, apa ingin kita ni buat alami dengan keluarga kita ni. Jadi kalau kita tidak memikirkan hal ni, kita ni akan membiarkan kehidupan tu keluarga kita itu cematu saja.
autopilot ini tadi. Dia bermaknalah kehidupan itu. Sehingga boleh saja anak-anak apa tu jadi terbiar sebab ada hala tuju dalam kehidupan tadi itu. So artinya bila kita ni ada soalan apa yang kita ni mau alami dalam kehidupan itu akan menjadi lebih jelas, lebih seolah kita ni sudah nampak apa peluang, ruang terarah kehidupan kita ni yang menjadi ada kompas kita ni. Kalau kita ni gagal sudah bukan ani tujuanku ni, bukan ani matlamatku ni. Ada lagi ani. Nah, kalau konteks agama artinya kita ni gagal di sini, tapi ada matlamat kita ni masalah itu adalah kehidupan di akhirat. Sebab tu orang Islam kita ni yang apa ni, macam mana pun jua susahnya kehidupan kita itu tidak akan berbentuk asa. Sebab kita ni tahu bukan di sini matlamat kita itu. Kita ni adalah makhluk yang berasal daripada syurga dan insya-Allah akan balik ke syurga itu. Amin. Amin ya rabbal alamin ya. Dunia ini hanyalah persinggahan, bukan tujuan. Betul. Jadi tujuan kita ni akhirat jua ya, dan akhirat yang baiklah yang kita ni harapkan juga. Betul sekali. Jadi itu yang telah dapat dikongsikan. 3 soalan cepu mas ya. Ini sebagai satu navigasinya kita ni untuk mencapai matlamatnya. Ditanyakan kepada kita ni untuk mencapai matlamat, bukan hanya sekadar kita ni biar berlaku apa sajanya. Cuma tu biar tapi sebenarnya ada 3 soalan cepu mas ini membantu kita ni untuk kita ni mengatur maklumat kita ni tu yang bukan hanya terhenti setakat begitu sahaja. Jadi untuk soalan kedua tadi, bagaimana saya mahu mengembangkan diri. Kalau kita amat-amati soalan ini, rasanya ada kaitan juga dengan kemahuan untuk memajukan diri ataupun mengembangkan diri. Mungkin Tuan boleh menghuraikan lebih lanjut mengapa soalan ini penting dan mengapa ia menyumbang ke arah pengembangan insan ini. Okay. Masih betul tu. Artinya ada kaitan dengan kemahuan kita ni lah untuk kita ni memajukan diri. So ini soalan kedua ni lah. Sebab kadang-kadang kita ni ada yang macam kehidupan itu sudah stagnan, macam mendatar, ada cabaran-cabaran sama ada ya tadi sudah memperoleh apa yang diinginkannya tu ataupun suatu ada orang yang orang besar yang saya ini masuk sudah dalam kategori itu je tu. Kategori besar sudah. Besar ni kayaknya sindrom habis bank. Maksudnya negara kalau dipikirkan so negara masalah tujuan tu itu. Ini salah satu antara contoh yang klasik lah. Tapi kalau orang yang sedangkan dalam agama kata ni ibadat kata ni dia ada ujungnya, dia ada persaraan-persaraannya. Kalau saya boleh bersalah daripada menjalankan ibadat semayang apa misalnya, tidak ada. Setiap kehidupan itu perlunya andang didesain Allah Taala untuk terus berkembang dan terus berkembang. So kalau terhenti dengan sana, artinya seorang dalam kehidupan persaraan itu tadi. The moment kita ni berhenti dalam sebuah ni, berhenti kita ni berfikir menggunakan otak kita ni, akal kita ni untuk memikirkan hal kehidupan dunia, berhenti kita ni buat pergerakan dan akan bermula macam-macam tu. Okay? Penyakit, kalau dah bergerak kita ni penyakit mendatang. Pikiran kita ni akan menjadi lemah. So artinya kita ni itu perlu terus berkembang. Perkembangan itu sesuaikan dengan kepada tadi, ambil semua matlamat ini tadi. Okay. Jadi artinya memang sudah Allah Taala tu desain kita ni untuk terus kita ni berkembang sampai penghujung ayat kita ni lah, kata ni lah. Kalau nak itu tu, kalau kita ni mengembangkan diri ni, kita ni akan menjadi menghadapi cabaran-cabaran yang sama dan of course lain dah berkembang. So macam mana caranya kita ni perlu kita ni tanyakan diri sendirilah apa yang mau kita ni kembangkan lagi secara intelektual lah, secara emosi apa lagi boleh kita ni kembangkan. Mungkin sebelum ni kita ni dah berapa prihatin dengan masyarakat sekeliling kita ni. So mungkin kita ni mau kembangkan lagi. Kemudian ada mungkin secara kerohanian apa lagi? Mungkin kita ni terhenti setakat sembahyang 5 waktu saja, kan ada juga lagi misalnya. So 5 waktu itu sehari ada 17, tapi kalau dicampur lagi dengan 13 solat sunat, campur lagi ada lagi ni kita ni boleh sembahyang 50 rakaat kalau sehari dalam sehari, kalau kita ni mau terus mengembangkan diri, memperbaiki diri lagi. Kalau dulu kita ni bangun sesuai jam-jamnya, tapi kalau mau mengembangkan diri kita ni secara spiritual lagi, bangun lebih awal lagi. So dan seterusnya. Artinya kita ni perlu terus mengembangkan secara intelektual. Itu artinya boleh saja melalui belajar kita ni, terus mengembangkan pelajaran kita ni. Secara emosi itu kita ni lebih prihatin dengan orang lain, secara kerohanian itu kita ni lebih mendalami agama kita ni, dan secara fizikal mungkin kita ni dulu dah dapat berjalan pun payah. Nah, ni alhamdulillah waktu kita itu 3,000 langkah steps tadi boleh ucapkan. Ini mungkin dikembangkan daripada sana. So artinya itu pun adalah perkembangan yang kita ni perlukan. Now bila artinya bila saya bercakap tentang apa yang mau kita ni kembangkan, ini semestinya satu hal yang besar. Dia juga boleh saja hal-hal yang kecil yang macam tadi ni lah, macam tadi ni berjalan sebelum ni kita ni berjalan
semua akan mau hampir-hampir saja. Mungkin tadi start dengan parking jauh sedikit lah, so tadi boleh buat exercise. Sepertinya industri yang besar lah, yang industri yang dramatik apa, tapi boleh. Yang penting sana adalah tadi itu konsisten, dalam tadi mengembangkan diri kesana itu. So ada salah satu rumusan yang penting dalam apa yang mau kita ni kembangkan ya. Bila kita ni sudah sampai ke satu tahap mau menjadi lebih baik tadi, ya bukan pasal diri kita ni ya, tapi pasal siapa? Orang di sekeliling kita ni. Sebetulnya kalau aku mau mengembang, masih lagi kita dia itu penting di sini. Jadi kita ni mau mengembangkan tadi adalah mengembangkan diri kita ni, tapi untuk juga orang di sekeliling kita ni. Sebab itu dalam psikologi ni, kalau kita ni mau berjaya, jayakan orang lain. Kalau kita ni mau bahagia, bahagiakan dulu orang lain. So kita ni mengembangkan diri ni, itu tu sudah kita ni menjadi lebih people oriented, lebih banyak kita ni berikan pengaruh kesan kepada orang lain. Itu yang maksudkan dengan kita mengembangkan diri itulah. Begitulah ya, bagaimana memajukan diri kita ni pastinya banyak aspek yang boleh diperbaiki dan hidup pastinya sentiasa berkembang, tidak berhenti di situ sahaja, dan dengan kita ni mengembangkan diri kita ni pastinya akan mampu menjadikan kita ni seorang insan yang lebih baik lagi, dan apatah lagi jika ia mampu memberikan manfaat ya kepada orang-orang di sekeliling kita ni. Bagaimana menyumbang? Ini soalan terakhir, soalan cepuk emas yang perlu kita tanyakan kepada diri kita ni juga. Mungkin Tuan Rusli boleh menerangkan kepentingan untuk memberikan sumbangan dan bagaimana perbuatan ini boleh membantu kita ni untuk menjalani kehidupan yang lebih bermakna. Okey, jadi soalan cepuk emas yang ketiga ni soalnya ada kaitan dengan legasi kita ni. Apa macam kalau saya boleh tanya nanti, kalau sudah kata ini lagi ada wali mau dikenali sebagai seorang yang apa? Yang apa? Kalau harimau mati meninggalkan belang. Kalau manusia meninggalkan damba. Macamlah. Perumpamannya kan ya. So apa? Itu antara soalannya itu apa yang soalan kalau aku mau dikenali sebagai apa kalau lagi ada. Itu antara soalan cepuk mas. Okey, so artinya kata itu memberikan pengaruh yang baik, positif kepada orang di sekeliling kita ni. Artinya kan juga, maksudnya sumbangan ni tidak semestinya dalam bentuk harta. Boleh saja dalam bentuk khidmat bakti kita ni, kemahiran kita ni, kepakaran kita ni, pemandai kita ni, atau kita ni kongsikan dengan orang lain. Itu yang maksudnya soalan yang ketiga ni lah, kita ni apa yang mau sumbangkan pada masyarakat ini. So saya urutkan semula daripada yang pertama tu yang kita tanya tadi, tanya diri kita sendiri itu apa yang mau kita alami. Yang kedua tadi ni apa yang ingin saya kembangkan. Dan yang ketiga ni apa yang mau sumbangkan. So bayangkan bila kita ni menanya secara conscious, secara sedar akan tiga soalan ini, insya-Allah kita tidak akan terhenti dengan hal-hal yang remeh-temeh. Balik yang ketiga ni tadi, artinya bila kita tahu apa yang ingin kita disumbangkan kehidupan kita ni, insya-Allah kita ni akan mempunyai kehidupan yang lebih bermakna lah, of course lah, yang kemudian ada connection dengan orang di sekeliling kita ni apa ni. Artinya bila saya memberikan sumbangan ini semestinya melalui sumbangan atau boleh saja kegiatan-kegiatan kesukarelawanan dan sebagainya lah. Artinya tadi boleh menyumbangkan masa kita ni, kemahiran yang kita ni ada, dan bahkan being there saja ada kita ni itu dengan seseorang yang mungkin memerlukan yang memerlukan jasa kita ni tanpa mengharapkan apa-apa imbalan. Suatu artinya itu sumbangan yang kita ni itu. Suatunya boleh mungkin saya dalam bentuk bakat kita ni, pengalaman kita ni, pengetahuan kita ni. Suatunya even macam hal-hal simple act of kindness, perbuatan-perbuatan kecil yang mungkin kita ni tapi arah orang lain besar maknanya. Besar maknanya kepada orang lain. Dan bila kita memberikan sumbangan-sumbangan macam ini, itu yang maksudnya kata itu indah lagi ada mementingkan kepentingan itu bukan it's not about us saja soalnya bila kita mikir semua pasal diri kita ni saja. Tapi bila kita mikirkan apa yang ingin kusumbangkan ini, artinya akan memberikan manfaat kepada yang lebih besar itu lagi lah. Okey. So artinya
mungkin tadi melalui kalau macam saya lah sebagai kaunselor profesional ni, walaupun sudah saya besar, tapi kemahiran itu masih saya gunakan. Ini antara yang yang ingin saya sumbangkan lah. Saya itu membayangkan, because I know sebagai kaunselor profesional ni, kemahiran kaunseling itu mempunyai keupayaan yang luar biasa lah kalau kita amalkan lah. So insyaAllah akan dapat menjadikan kehidupan itu menjadi lebih baik lah dalam sekian. Jadi itu salah satu yang saya bayangkan itu, saya ingin mengungsikan kemahiran kaunseling ini ke semua grassroots lah, peringkat akar umbi daripada bawah ini. Ini petang lagi bahawa Lemah Mulia tahun-tahun terakhir sampai 3 kali bertitah tentang pentingnya kita memberikan perhatian terhadap kesihatan mental, dan perkara ini sudah semakin menjadi ke tahap yang perlu diberi perhatian lah, walaupun mungkin belum membimbangkan, tapi perlu diberi perhatian. Salah satu untuk petani memberikan perhatian yang baik itu adalah petani mempunyai kemahiran yang tadi. Jadi bila petani mempunyai kemahiran itu, petani insyaAllah dapat membantu orang di peringkat akar umbi itu. Itu adalah satu yang ingin saya cita-citakan, yang saya tambahkan untuk berkongsikan kemahiran kaunseling ini kepada semua golongan itu. InsyaAllah mudah-mudahan akan menjadi itu yang saya bayangkan. InsyaAllah mudah-mudahan ya. Bayangkan saja segmen Bisaya Tahtuan ini sudah berapa tahun ke udara di Rampai Pagi. Sejak 2020. Tahun 2020 cuba terbayangkan ya. Betul. Lepas itu cuba kita ditanyakan kepada penonton-penonton kita ini, berapa ramai sudah yang terjentik hatinya dengan kata-kata motivasi ya, dan juga perkongsian daripada Yang Mulia Tuan Rusli ya. Yang pastinya inilah yang kita ni maksudkan, bagaimana kita ni secara individu mampu menyumbang pertama kepada negara kita ni ya, kepada bangsa kita ni, kepada agama kita ni ya. Jadi insya-Allah dengan kita ni ada mindset menyumbang ini nanti kita percaya individu yang secara tidak dipaksa ataupun sukarela untuk menyumbang ini adalah merupakan individu yang kita rasakan cemerlang ya, dan juga individu yang luar biasa. Betul sekali. Jadi kita ada lebih kurang dalam 2 minit Tuan. Sebagai kesimpulan untuk topik perbincangan kita ni, apa yang mungkin dapat disampaikan kepada penonton kita secara kesimpulannya? Sebagai kesimpulan, rumusan hujung pangkalnya lah, 3 soalan tadi itu pada asasnya kita ni macam menanya diri kita sendiri, apa yang boleh saya mengalami dalam kehidupan ini, apa yang mahu saya kembangkan lagi, apa yang mahu sumbangkan. Seolah-olah tu untuk diri, ia bertanya diri sendiri, tapi semua tu keluar zoning out, artinya untuk orang di sekeliling kita ni tu. Sehingga bila kita ni mempunyai mentality yang macam ni tu, insya-Allah kita ni akan create ripple effect, memberikan pengaruh positif kita ni tu, insya-Allah akan memberikan kesan positif juga kepada orang di sekeliling kita ni. Ini namanya kesan berganda, ripple effect. So bila kita ni menjadi orang yang baik, orang sekeliling kita ni akan menjadi lebih baik. So artinya ujung pakalnya bukan kita ni tu bukan hanya mau mengubah dunia ni tapi memperbaiki kehidupan seorang saja one time ni. Jangan berfikir untuk mengubah dunia, tapi memperbaiki diri orang di situ, orang di sekeliling kita, at least sekurang-kurangnya seorang saja. Dan untuk diri kita ni, Rumi tadi, jalan Rumi itu, yesterday I was clevernya. Kelemahan ini aku pandai aku mau mengubah seluruh dunia ni. Tapi hari ini menjadi lebih baik lagi, menjadi lebih bijak, dan aku mau mengubah diriku sendiri. So dengan soalan cukup masa itu kita mengubah, memperbaiki diri kita ni sendiri, dan insyaAllah tadi akan memberikan pengaruh kesan positif kepada orang sekeliling kita, dan insyaAllah akan memberikan kesan berganda yang lebih baik, sehinggalah ke peringkat yang lebih besar lagi, peringkat negara mungkin. Lebih mudah untuk mengubah diri sendiri berbanding mengubah seluruh dunia. Tetapi dengan mengubah diri kita ni menjadi lebih baik, pasti menjadi inspirasi kepada orang sekeliling kita ni untuk terus berubah seorang ke seorang. Manalah tahu nanti berapa tahun mendatang mendunia lah, insya-Allah. Apapun satu tajuk yang menarik Mahira pagi ini. Sangat menarik. Saya sangat suka dengan tajuk ini, dan harap-harapnya mudah-mudahan dia akan membuka minda kita dan juga mengambil manfaat apa yang telah dikongsikan. Jangan lupa 3 soalan cepu emas ini yang insya-Allah akan dapat sama-sama kita dapat terapkan dalam diri kita ni, supaya kita ni dapat meneruskan matlamat kita ni bukan hanya sekadar terhenti begitu saja, tapi dengan menerapkan 3 soalan cepu emas ini, kita mampu mengembangkan diri dan juga mampu menyumbang secara berterusan. Terima kasih sekali lagi buat Yang Mulia Tuan Rusli Bujang, kaunselor profesional, dan insya-Allah jika ada kesempatan kita ni akan bersama lagi di lain waktu, di lain masa, yang pasti dalam segmen Bisaya Tahtu dengan tajuk yang lain pula. Assalamualaikum Tuan Rusli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.